สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่การอบรมครูผู้สอนภาษาอังกฤษซึ่งเป็นการอบรมด้วยวิธีประชุมทางไกลระบบวิดิทัศน์หลักสูตร Establishing a Culture of Achievement โดยได้รับการสนับสนุนจากสถานทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยบริษัท TOT จำกัดมหาชน Welcome you all to the English Language Teacher Training Program via video conference under the title Establishing a Culture of Achievement with generous support from the American Embassy Bangkok, TOT Public Company Limited, Distance Learning Foundation, Wangkai Gangwon School, and Raj Prachanukrah School 39 in Narathivas. May I now invite Ms. Panisara Loxton, Assistant to the Director of the Regional English Language Office of the U.S. Embassy to give an opening remarks. Please. สวัสดีค่ะคุณโสพลเนศสุวรรณ Executive Vice President Operation President TOT Public Company Limited อาจารย์วิวัฒน์โรยสกุล นราธิวาส Primary Educational Service Area Office 3 Associate Professor นราพรจันโอชา Vice Chair Distance Learning Foundation and our honored teacher trainer Dr. Marty Anderson. Speaking on behalf of the Director, Mr. Damon Anderson, Regional English Language Office, U.S. Embassy Bangkok, who is now in Cambodia taking care of the visit of the U.S. Secretary of State Clinton in Cambodia. We would like to extend our gratitude for the kind cooperation of the Royal Thai Distance Learning Foundation, TOT Public Company, Wangkai Gangwon School, Hua Hin, and Raj Prachanukrah School in Narathivas for your active involvement in organizing this English teacher training program. We are honored to have Professor Dr. Marty Anderson and Professor Sharon Sanchez to share with us their expertise in developing English as the foreign language teachers training program with our Thai English teacher and educator around the country and within the region. As fast approaching of the new regional community of ASEAN, this teacher training program, establishing a culture of achievement, multiliteracies in the ELT or English language teaching classroom, will be of great importance. A culture of achievement will require our citizens to be critical thinkers, not just followers of opinions. It will take more than surface proficiency to parroting answers. We will need to develop citizens who can engage in critical dialogues, to know how to answer questions, how to ask questions, to know how to work smarter, to solve and find solutions to problems in a new collaborative ways. Our Regional English Language Office, U.S. Embassy Bangkok, is proud to be a part of an innovative team under the kindness of His Majesty the King's project. We treasure the team effort and thank you for your kind cooperation. Thank you, Kun Panisara. May I now invite Mr. Sopon Nesuwan, Acting Vice President TOT Public Company Limited, to give an opening remarks. ค่ะเชิญค่ะคุณสุพลรองศาสตราจารย์นราพรจันโอชารองประธานมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมผู้แทนสถานทูตสหรัฐอเมริกาประจำกรุงเทพครูผู้สอนภาษาอังกฤษทั้งในห้องประชุมแห่งนี้และโรงเรียนวังไกลกังวลหัวหินและโรงเรียนประชานุเคราะห์ราชประชานุเคราะห์39อำเภอละแงะจังหวัดนราธิวาสรวมถึงครูผู้รับชมอยู่ปลายทางทั่วประเทศกับผมในนามของบริษัท TOT จำกัดมหาชนรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้ร่วมในพิธีเปิดการอบรมครูภาษาอังกฤษด้วยวิธีการประชุมทางไกลระบบวิดิทัศน์พ.ศ. 2555 ถึง 2556 หลักสูตรที่ 1 อีกครั้งในวันนี้บริษัท TOT จำกัดมหาชนยินดีที่ได้เป็นหน่วยงานหลักในการให้การสนับสนุนด้านโครงข่ายและสถานที่ในการจัดอบรมครูด้วยวิธีการประชุมทางไกลระบบวิดิทัศน์หรือระบบ
วิดีโอคอนเฟอเรนซ์ของมูลนิธิทางไกลผ่านดาวเทียมเสมอมาทั้งการอบรมครูภาษาอังกฤษและการอบรมครูคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ซึ่งนับเป็นภารกิจหลักอีกประการหนึ่งขององค์กรในการให้การสนับสนุนด้านการศึกษาของชาติและให้บริการสังคมเนื่องจากบริษัท TOT จำกัดมหาชนเป็นบริษัทที่ให้บริการด้านโทรคมนาคมระดับชาติที่มีความพร้อมทั้งด้านเทคโนโลยีและบุคลากรและอุปกรณ์สนับสนุนต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการอบรมครั้งนี้ได้เชื่อมต่อสัญญาณไปยังโรงเรียนลาดประชานุเคราะห์39อำเภอละแงะจังหวัดนราธิวาสซึ่งบริษัท TOT ได้มอบอุปกรณ์ครบชุดและจัดเจ้าหน้าที่ไปอำนวยความสะดวกด้านสัญญาณการเชื่อมต่อระบบวีทัศน์และวิดีโอคอนเฟอเรนซ์และการให้การอบรมแก่เจ้าหน้าที่เทคนิคของโรงเรียนเมื่อเดือนเมษายน พ.ศ. 2555 ทำให้โครงการการอบรมของมูลนิธิเป็นประโยชน์ในวงกว้างยิ่งขึ้นกับผมขอแสดงความยินดีกับครูภาษาอังกฤษทุกท่านที่ผ่านการคัดเลือกเข้ารับการอบรมหลักสูตรนี้หวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์ตามที่คาดหวังและสามารถนำไปใช้ในอาชีพของทุกท่านได้ดีเป็นอย่างยิ่งขอขอบคุณครับครับขอบพระคุณค่ะท่านโสพล May I now invite Mr. Vivat Roy Skun, Deputy Director, Narathiwat Primary Educational Service Area 3, Narathiwat, to give an opening remarks. เรียนเชิญอาจารย์วิวัฒน์โรยสกุลได้กรุณากล่าวสักเล็กน้อยค่ะครับเรียนผู้แทนสถานทูตสหรัฐอเมริกาประจำกรุงเทพกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัท TOT จำกัดมหาชนรองประธานมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมผู้บริหารโรงเรียนและคณะครูผู้เข้าร่วมประชุมที่เคารพทุกท่านกระผมนายวิวัฒน์โดยสกุลรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขต 3ในฐานะผู้แทนโรงเรียนในเขตพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ขอขอบพระคุณในพระมหากรุณาธิคุณในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมและบริษัท TOT จำกัดมหาชนที่ได้คัดเลือกให้โรงเรียนราชประชานุเคราะห์39จังหวัดนราธิวาสเป็นศูนย์กลางของการอบรมครูภาษาอังกฤษด้วยวิธีการประชุมทางไกลระบบวิดีทัศน์พุทธศักราช 2555 ถึง 2556 ในหลักสูตรที่ 1 อันหนึ่งเนื่องเป็นการสนองพระราชปรารภในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเรื่องการปรับปรุงวิธีการสอนภาษาต่างประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งครูในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ได้มีโอกาสเข้าถึงการอบรมมากยิ่งขึ้นซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อนักเรียนซึ่งเป็นอนาคตของชาติต่อไปขอขอบพระคุณครับครับขอบพระคุณค่ะ May I now speak on behalf of คุณขวัญแก้ววัชโรไทย the Chairman of the Distance Learning Foundation. I'd like to welcome you all again to the Distance Video Conference Teacher Training Program for English Teachers on Establishing a Culture of Achievement. This is another collaboration between the Distance Learning Foundation and the Regional English Language Office of the U.S. Embassy, with generous support of TOT Public Company Limited, วังไกลกังวล School and ราชประชานุเคราะห์39 School นราธิวาส I would like to extend my appreciation to all parties concerned regarding the determination and effort in making this program possible, especially Mr. Damon A. Anderson, Director of the Regional English Language Office, U.S. Embassy, who could not possibly be here today. Thanks to Dr. Margie Anderson and Ajahn Sharon Sanchez regarding academic contribution. My thanks also go to the staff of TOT, GLF Hua Hin for their technical support, and to all moderators in all 3 sites, Ajahn Usama Narathiwat, Ajahn Wari and Ajahn Andy, โรงเรียนวังไกลกังวล School, Hua Hin, and Associate Professor เฉลียวศรีพิบูลชน who is here at the Bangkok site. I hope the teacher participants find the program useful and adaptable to your teaching.
May I now, on behalf of Kun Khwan Kaew Wachirochai, the Chairman of Distance Learning Foundation, declare the Distance Video Conference Teacher Training Program on Establishing a Culture of Achievement open. Thank you. And may I now invite Dr. Margie Anderson, educator and teacher trainer, to give her welcome remarks and start her lesson. Thank you. Okay. Sawadee-ka. Good morning, everybody. Look at this beautiful array of people in front of us here in Bangkok. This is amazing. Do you see how many people are here? And I look at our other sites. I'm so delighted to welcome a new group of students, teachers from Narathiwat. Welcome. We see all of the people here, and then our old friends in Hua Hin as well. I'm curious, before we begin, to find out in all the sites if this is your first time to attend one of the teacher training sessions for Distance Learning Foundation. So if this is your first time, please put up your hand so we can see. Wow! And let's look in the distance. Yeah. So we have a lot of new participants, which is very exciting for me and for all of us. Thank you to the staff here in TOT in Bangkok who are trying to find seats for everybody who has arrived. For those of you, since so many are new, let me just say a little bit about how we will work. And your friends who've been present before can also help you. But I'll explain a little bit about how we will tend to work, and I'll ask Ajahn Naraporn to translate that so everybody is understanding. We do, we do proceed primarily using English for our medium of communication. But there is translation from time to time that Ajahn Naraporn will provide, so that if you're not sure what's going on, she will help to make it a little bit clearer. Also, we'd like to be informal. So if you have a question, feel free to turn to the person who is sharing your table and check with them to see if they understand. Because sometimes things might not be completely clear, so please feel free to ask. There is some amount of lecture, what I'm doing now, just talking, and you're listening, but most of the time you're going to be asked to interact with somebody. So either you turn and you'll work with the person who's sitting beside you, or maybe you'll turn around and work with somebody behind you. So anytime I say, turn to a partner, you know it's time for you not to work by yourself, but to work with somebody else. In that way, we establish a kind of a collaboration. So those are the just initial introductions for the newcomers. If you'd like to just translate for me, thank you. ค่ะก็อาจารย์มาจี้นะคะก็กล่าวต้อนรับท่านผู้เข้าอบรมทุกท่านนะคะทั้งที่กรุงเทพหัวหินแล้วก็นราธิวาสนะคะซึ่งครั้งนี้มีจำนวนมากกว่าที่เราคาดไว้นะคะก็ขอต้อนรับทุกท่านแล้วก็การอบรมของเราอย่างที่เรียนให้ทราบนะคะก็คือว่าอาจารย์มาที่จะบรรยายนะคะแล้วก็นำเสนอผ่าน PowerPoint นะคะแล้วก็จะมีตัวอย่างยกตัวอย่างแล้วก็จะเป็นครั้งคราวก็จะให้ท่านอาจารย์นะคะได้ช่วยกันทำกิจกรรมนะคะกิจกรรมคู่กิจกรรมกลุ่มนะคะนี่ถ้าบอกว่า Turn to your partner ก็คือว่าอาจารย์ก็ต้องไปทำงานนะคะช่วยกันคิดช่วยกันเขียนนะคะกับเพื่อนๆข้างๆนะคะจากข้างซ้ายข้างขวาข้างหน้าข้างหลังก็ได้นะคะก็แล้วก็เสร็จแล้วก็อาจจะให้อาจารย์เนี่ยนำเสนอนะคะนำเสนอคำตอบนำเสนอข้อคิดเห็นของอาจารย์นะคะเป็นครั้งคราวก็จะเชิญไปตามไซต์ต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพหัวหินหรือว่านราธิวาสนะคะท่านที่เป็น moderator ก็กรุณาเตรียมนะคะท่านผู้อาจารย์ผู้ที่ทำกิจกรรมแล้วก็มีคำตอบเอาไว้นะคะเพื่อที่จะไม่เสียเวลานะคะก็อาจารย์อาจจะต้องเดินดูนิดนึงนะคะแล้วพอถ้าเราเชิญให้ตอบก็จะได้ทันทีนะคะจะได้ไม่เสียเวลาการถ่ายทอดออกอากาศนะคะค่ะก็การเราอยากให้มีความร่วมมือกันนะคะระหว่างผู้เข้ารับการอบรมด้วยกันนะคะทำงานด้วยกันช่วยกันคิดช่วยกันทำค่ะ Okay, thank you so much. So now we're going to turn to our topic, which again is called Establishing a Culture of Achievement, Multiliteracies in the English Language Classroom.
And this is not a new term, but it may be new for you. And I have to confess that as I was developing my materials for this session, I kept finding more and more really interesting things to look into. So if you feel your curiosity a little bit intrigued or awakened by this topic, if you start looking, you're going to find a lot of really interesting materials. But we're going to move into this now a little bit by doing your first sharing with a partner. You maybe know a lot about the concept of multiliteracy. You maybe know nothing about the concept of multiliteracy. Either way is okay, or anything in between. But I'd like you to turn to a partner and say, what do you think multiliteracy means? What do you think? And we won't ask you to confess to the whole group, but just a chance for you to talk with somebody. What do you think this subject is all about? Just a couple of minutes quickly, talk to a partner. ค่ะก็อาจารย์มาร์ตี้นะคะก็ดึงคำว่า multiliteracy นะคะก็อยากให้อาจารย์คุยกับเพื่อนๆนะคะว่ามันคืออะไรนะคะ multi คำหนึ่งนะคะแล้วก็ literacy คำหนึ่งค่ะหมายความว่าอย่างไรค่ะลองเดาดูนะคะค่ะ Okay. Again, sometimes when we do a pair share, it's very short like that, just a couple of minutes, just to put out some ideas. Anybody, let's start in Bangkok right now. Would anybody like to offer what they think multiliteracy means? And it's okay. You can be right. You can be wrong. It doesn't matter. What do you think it means? Would somebody like to share? Please, thank you. What do you think? I think it means many kinds of abilities, not only for reading and writing. Aha, wow, brilliant. There you go. Yes, we're definitely talking about more than just reading and writing. We think about literacy as being a text, right? Let me just see if I can get this next slide up. Okay, typically literacy, as it's been used in the teaching field and education, we're talking about being able to read things that are written. So like reading the information on this slide is classic literacy. But beginning, almost 20 years ago, there are teachers who've been talking about the idea of multiliteracies and turning it into a plural, and not meaning just the ability to read different languages as in text, but to read different situations. And just as our colleague here said, it's different kinds of abilities that we're trying to develop for ourselves and in the lives of our students. So let's take an example to think about that, because it's kind of, if it's a new idea for you, you might be wondering, well, how else can one be literate? So I have a question that perhaps we'll just stick with the Bangkok audience for now, but those of you in the other sites are going to get called upon, so be ready at some point. But for now, we'll just stick with these people who are sitting directly in front of me. What kinds of things did you have to read to use the expanded version of literacy? What did you have to be able to read or understand in order to get here today? In order to make it here? What kinds of things did you have to know or know how to do? Anybody can just call out, and I'll repeat so we can all hear. What did you have to read or know how to do? ค่ะเมื่อกี้ท่านอาจารย์ได้บอกว่า multiliteracy คือ different kinds of ability ใช่ไหมคะเพราะนั้นมันไม่ใช่แค่ว่ามีความสามารถในการอ่านนะคะอาจารย์มาร์ตี้ก็เลยถามว่าอย่างยกตัวอย่างว่าอย่างวันนี้นะคะอาจารย์ต้องอาศัยนะคะทักษะอะไรบ้างความสามารถอะไรบ้างนะคะที่อาจารย์จะอ่านที่อาจารย์จะได้เรียนรู้อะไรสักอย่างหนึ่งค่ะ Yeah, anybody want to be brave? We always require some brave somebody to begin. Somebody with a lot of courage can say something. What did you have to know or know how to do to get here today? ค่ะโดยเฉพาะการที่อาจารย์เดินทางมาถึงสถานที่อบรมเนี่ยค่ะเอาอาจารย์มาร์ตี้ยกเป็น specific
situation เลยอาจารย์ต้องอาศัยทักษะอะไรบ้างในการที่อาจารย์จะเดินทางมาถึงสถานที่อบรมทั้งที่กรุงเทพที่หัวหินแล้วก็ที่นราธิวาสนะคะนราธิวาสอาจจะต้องมีทักษะมากกว่าของเรามั้งคะเดี๋ยวทางนราธิวาสตอบเตรียมตอบไว้ด้วยนะคะอาจารย์คะ Okay, if somebody calls out one thing, then I will expand upon it. What's something you had to know in order to get here today? A map. Yes, okay, so a colleague, so thank you for being brave a second time. That's wonderful. The idea of I have to know, maybe you had to know how to use the Bangkok bus system because maybe you took a bus to get partly here. Maybe you had to know how to use a SkyTrain, which is another kind of literacy to maybe get partway here. Maybe you had to know how the roads were set up and how to drive, where to turn, another kind of literacy. You know, I'll be honest with you, I get around in Bangkok only by public transportation. I don't have a car. So if you were to put me inside a car in Bangkok, I would be very illiterate in the car. I wouldn't be able to find my way because I don't really know how the roads work because I don't do that. But I know how the SkyTrain works. So it's about understanding systems. Even to get up here, you had to understand how an elevator works, another kind of literacy. If you had just come from some very remote place on Earth and you had never seen an elevator, that might be a confusing situation. You would be illiterate around the use of the elevator because you have to know the floor, pushing the button, that the doors are going to close, all right? So this might seem a little bit abstract. Well, the other thing we were discussing this morning, perhaps you were aware that there's a big court decision today in Bangkok, and maybe that influenced the route that you're going to take, because maybe you don't want to be on a specific road because it might be very crowded. You might get stuck in traffic because today is a big day. So all of those things are forms of literacy. And this group called the New London Group, back in 1996, they're called the New London Group because they met in New London, New Hampshire. And they really came up with this idea of multi-literacies, pointing out that in our modern world, we are becoming literate more and more quickly in new ways of understanding the world. And technology is a huge force in that process. A survey that they did recently in the United States said that 93% of teenagers between the age of 14 and 16, 93% have mobile phones. And we don't know exactly what the percentage is in Thailand. But what would you guess? Of the students in your class who are old enough to have phones, do most have phone? Everybody has a phone? Half-half? How is it for you? Most, half-half? Okay. Depends. Yeah, different answers. This is an example of another kind of literacy that when I was growing up, we didn't even have mobile phones. Can you believe it? Can you believe there was a time when there weren't these phones? So this New London Group is really talking about how these new literacies are going to influence the way, are already influencing the way our students learn. Not only how they learn, but what they learn. And mobile phone is just one example of that. So let's move on. We use the term a culture of achievement. What do you think? Yes, you want to go ahead? Yeah. ค่ะก็จากที่อาจารย์ตั้งคำถามนะคะว่า what kind of things you have to know in order to get here นะคะก็ได้คำตอบว่าอย่างเช่นว่าต้องมีแผนที่บางท่านเนี่ยเพิ่งมาอบรมเป็นครั้งแรกใช่ไหมคะก็ต้องหาทิศหาทางหา
ว่าจะมายังไงนะคะมาที่บริษัท TOT ที่ถนนแจ้งวัฒนะอย่างไรนะคะก็อาจจะต้องรู้ว่าขึ้นรถตรงไหนนะคะลงตรงไหนนะคะแล้วก็แม้กระทั่งว่าขึ้นลิฟต์มาที่ชั้นนี้นะคะซึ่งทั้งหมดเนี่ยอาจารย์มาจี้ก็บอกว่าก็คือ literacy ทั้งนั้นเพราะนั้น literacy ไม่ใช่แค่การรู้อ่านออกเขียนได้อย่างเดียวนะคะรู้ทักษะอื่นๆด้วยในการที่จะทำอะไรให้สำเร็จสักอย่างหนึ่งนะคะในการดำรงชีวิตซึ่งก็อาจารย์ก็พูดถึง New London Group นะคะลอนดอนตรงนี้ไม่ได้อยู่ในอังกฤษนะคะลอนดอนนี้อยู่ที่นิวแฮมป์เชียร์ที่อเมริกานะคะ New London Group นี่เขาก็ฟอร์มกรุ๊ปกันขึ้นมาแล้วเขาก็พูดถึงคอนเซปต์นี้นะคะmultiliteracy นะคะว่าเป็นวิธีการใหม่นะคะที่เราจะต้องเรียนรู้มีความสามารถหลากหลายมีหลากหลายทักษะในการที่จะทำความเข้าใจนะคะโลกทำความเข้าใจสถานการณ์ทำความเข้าใจสิ่งที่เป็นอยู่ในปัจจุบันค่ะ Okay, thank you. So perhaps we want to do a little bit more translation today. I think it's a good idea. Alrighty. So we chose in planning this series to use this term culture of achievement, linking cultural achievement to multiliteracies. And as we progress through the series, hopefully this will become more and more obvious to you why we're talking about it. But I'm going to put the question back to you. What do you think is a culture of achievement? And why would this be important for your students, especially now? As Kunina mentioned, we're always keeping in mind that we're heading towards ASEAN 2015. So why is this important for your students? I'd like you again to chat with a partner for just a couple of minutes, and then we're going to start in Hua Hin to hear some of their comments on what is a culture of achievement, and then we'll go off to Narashiwat and hear from them as well, okay? So just take a minute to brainstorm with your partner, and then we'll start in Hua Hin. ค่ะก็คำถามที่สองนะคะที่อยากให้อาจารย์คุยกันกับเพื่อนอาจารย์ข้างๆนะคะคือ culture of achievement นี่คืออะไรในความคิดของอาจารย์นะคะอาจารย์ลองเดาดูนะคะค่ะแล้วทำไมถึงได้สำคัญสำหรับผู้เรียนค่ะ Hua Hin, please. Who'd like to report? หัวหินเชิญค่ะ Okay, good morning. Morning. Okay. We tried to divide up culture and achievement and talk about each of the two terms separately. So first we tried to define culture a little bit. We talked about our environment, the school, the community, the city, and the country, kind of different levels of culture. And then looking at achievement, we talked about what does it really mean to achieve or to be successful. Successful was the word that we used there to talk about achievement. And then we talked about how these words fit together. So culture of achievement, the ability for students and teachers and everyone within the culture and within the community to live together peacefully and successfully in some kind of harmony. Yeah, great. Thank you for deconstructing that. I think that was a useful exercise. And I also like that your group added words like, what does it mean to live together successfully? And we know, that in Thailand, we're trying to aim towards a sufficiency economy on some level. His Majesty the King's idea that it's not all about everybody becoming rich and having lots of money, but also harmony and a positive way of living together across the differences that are experienced in this culture. So I think that's a very important and useful description. You want to do a quick summary and then we'll go to the other school. ค่ะทางหัวหินนะคะอาจารย์แอนดี้ก็บอกว่าculture of achievement นะคะก็คือการที่ทุกคนนี้อยู่ด้วยกันนะคะอย่างมีความสุขนะคะแล้วก็อย่างประสบความสำเร็จด้วยกันค่ะ Okay, who would like to report from Narachiwat? Anything you'd like to add to Hua Hin? มีไหมคะ
เชิญเรียนเชิญอาจารย์จากนราธิวาสค่ะคิดว่า culture of achievement คืออะไรคะ Okay, not to be too political, but I do feel I want to add one more comment before we move into this question of multiliteracies a little bit further. And that is that oftentimes I've heard, and perhaps you have as well, how important English is going to be in the ASEAN community as the language that we're going to be using between countries in order to communicate. And sometimes you hear people saying, oh, we're competing. If our students don't speak English, they're not going to win the competition. Other countries are going to do better. They're going to take our jobs. And so it can look more like a kind of a competition where English is the tool. But we want to look at English as being a tool, but for better purposes, not for competition, but for harmony and greater success for everybody. So I just wanted to add that piece. อาจารย์นาดีก็ย้ำนะคะว่าแล้วก็เวลาเราเข้าสู่ประชาคมอาเซียนเนี่ยนะคะภาษากลางที่เราจะใช้นี่ก็คงจะเป็นภาษาอังกฤษนะคะซึ่งแต่ว่าอาจารย์มาได้ย้ำว่าไม่ใช่เพื่อการแข่งขันกันว่าใครจะดีกว่าใครนะคะต้องการใช้ภาษาอังกฤษนะคะในประชาคมอาเซียนนี่น่าจะเป็นการใช้ภาษาอังกฤษเป็นเครื่องมือนะคะในการที่จะสร้างทุกสิ่งนะคะของทุกประเทศในประชาคมนี้ให้ดีขึ้นนะคะแล้วก็ให้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสงบสุขแล้วก็ประสบความสำเร็จร่วมกันค่ะ Right, so if you were to go on your internet, which is one of the literacies, and if you Google or do a search for multiliteracy, probably the top thing that's going to come up will be this explanation that comes from Wikipedia. Remember, in the past, those of you who've been here before, we've looked at Wikipedia as a place where we can find out information. This series of slides that I have that I'm showing right now come from the Wikipedia description of multiliteracies. And it comes from this new London group as they're trying to describe what this is all about. So it starts by saying there's changes in the world, especially technological changes. We mentioned the mobile phone previously. We're always talking about internet. And we're going to see a couple of video clips that really talk about these changes, which, depending on how old you are, I'm not going to date myself, but for some of us, it's been quite remarkable if we think about how much change there's been since we were school age. It's mind-boggling to observe that children who are maybe 2 years old, 3 years old, oftentimes already know how to use a mouse. Click if you have grandchildren, they're already no problem with that. So another kind of a knowledge or literacy. So we have big changes because of technology, globalization, immigration. People are not staying in the same country their whole life many times, or maybe studying abroad, etc. So the root of this idea of multiliteracies is the idea that shouldn't the way students learn in school also change? Does it feel appropriate to keep doing the same thing that we used to do in school? ค่ะอาจารย์มาที่ก็นำเสนอนะคะความหมายของ multiliteracies นะคะจากวิกิพีเดียนะคะซึ่งก็สรุปได้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงมากมายนะคะเกิดขึ้นในโลกนะคะเนื่องจากว่าโลกเราเนี่ยก็เล็กลงทุกทีนะคะโดยเฉพาะความเจริญความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีนะคะซึ่งทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างมากปัจจุบันนี้จะเห็นว่าเด็กเล็กๆอายุ 2-3 ขวบก็ใช้เมาส์เป็นแล้วนะคะแล้วก็นอกจากนั้นก็ยังมีการเดินทางนะคะซึ่งง่ายขึ้นนะคะแล้วก็การย้ายถิ่นที่อยู่นะคะ immigration นะคะก็มีเยอะขึ้นนะคะก็ถือเป็นเรื่องปกติเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยเกิดคำถามขึ้นมาว่าShouldn't the way students learn in school be changed นะคะว่าการเรียนรู้ของนักเรียนในโรงเรียนนี้ควรจะมีการปรับเปลี่ยนหรือไม่นะคะเพื่อให้รองรับนะคะกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนไปค่ะ This is a very provocative question, actually, because teachers, including myself,
tend to teach the way that we were taught. That's the model we have in our mind, is how we were taught. But since that time, the world has changed either a little bit or a lot, depending on how long it's been since they're in the classroom. So do we have to think about new ways of teaching? According to the ideas that emerged from this new London group, that we should be taking a more multimodal way of communication. If you look in your handout, there's a slide, maybe 2 or 3 from here, that has some vocabulary in it. And you might want to make note of some of these words that might be different than words you've used before. The idea of multimodal is really referring to many different ways of encountering information. So it could be that when I was in school, we read books, and maybe we had discussion. But we did not, at that point, have the ability to use internet or to send a text message to somebody to ask them a question or to follow somebody on Twitter, right? So these are all new ways of understanding things. The New London group talked about using different kinds of representation for material, including English. So here we have linguistic, which we're all familiar with as teachers. Visual representations, which we've discussed previously. Imagery, art. Spatial, and I think that word is misspelled. I think that's supposed to be a T instead of a C, but I'm not sure. Yeah, it should be a T. Spatial, which is the way things are organized in space. Understanding how things are in position with one another. So it's another kind of representation. Gestural. How many of you in your English classes find yourself teaching gestures that are typically done by speakers of English, or imitating the way I use a lot of gestures because that's the way I talk? Maybe you're imitating that as a way of exploring how you're speaking English. And the idea of multimodality then, that things can come from many different aspects and not just one sole thing. So not only just the textbook, but maybe many other elements. Go ahead. ค่ะก็อาจารย์ก็อธิบายนะคะถึงความหมายของ multiliteracy นะคะว่าภาษาอังกฤษที่เราสอนเนี่ยนะคะทาง New London Group เนี่ยก็แนะนำว่านะคะควรจะสอนโดยวิธีการที่หลากหลายนะคะเป็นวิธีการใหม่ๆนะคะแล้วก็หลากหลายด้วยนะคะอย่างเช่นไม่ใช่เพียงแต่ว่าสอนทางด้าน linguistics นะคะสอนไวยากรณ์นะคะก็ต้องสอนโดยผ่านสื่อทางด้าน visual คือภาพนะคะแล้วก็ audio ก็คือเสียงนะคะ spatial นะคะก็คือวิธีการที่สิ่งต่างๆเนี่ยถูกจัดวางนะคะอาจจะเป็นภาพของห้องภาพของสถานที่อะไรสักอย่างหนึ่งนะคะการจัดลำดับของสิ่งของนะคะของอะไรนะคะแล้วก็ gestural นะคะก็คือการสอนโดยใช้ท่าทางนะคะบางท่านก็คงจะทราบนะคะว่าบางทีภาษาเนี่ยก็จะมีการออกท่าทางนะคะสื่อผ่านท่าทางด้วยบางทีอาจจะไม่ต้องพูดนะคะท่าทางก็บอกได้นะคะสื่ออารมณ์สื่อความหมายได้แล้วก็ multimodal ก็คือการที่นำเสนอนะคะการแสดงออกโดยผ่านวิธีการต่างๆนะคะที่แตกต่างกันไปค่ะ All right, so this group further went on to say that a classroom needs to be somehow balanced. And by this, they're meaning that it's not only one way, but many ways. So that we are choosing as teachers to really change the way that we teach, to incorporate many different kinds of activity, and therefore many different kinds of literacy. Here are some of the other words, and just in a moment you're going to have a chance to just review with your partner. So feel free to make notes.
on any of these new words or new concepts to make sure that you have those ready for you when you chat with your partner. So these are some of the things that this group felt needed to be present in a classroom. The idea of situated practice. Really, this means doing something with a context around it. So rather than asking students just to practice saying, hello, how are you? My name is Marty. You're asking them to put that in the context of, okay, let's say you're meeting Secretary of State Hillary Clinton in Phnom Penh. How are you going to say that? Or you're meeting your grandmother. How would you say that? Versus you're running into your friend on the street. So the idea of making sure that practice happens within a context so that it has a situation in which it happens. The idea of overt instruction, which is basically what we think of as teaching most of the time. That I'm telling and you're listening. What I'm doing right now is overt instruction. I'm simply talking, you're taking it in, but right now you're not being asked to necessarily do anything with it. You're just listening, taking in. Critical framing refers to the idea of social issues. Critical thinking around real social issues, that you put things in a frame, that you say, this is important because this is the circumstance we're talking about. Democracy, for example, is a very abstract concept. But the minute you put it into the context of a country, an organization, an election like we're having in the United States, suddenly democracy becomes not abstract, it becomes very real and something that we can think about carefully. And the idea that all of these things will ultimately transform practice. What this means is we as teachers are constantly evolving. If I'm teaching the same way I taught 20 years ago, maybe even using the same worksheet, this is not transformed. This is I'm doing something out of habit rather than really thinking about how to do it. ค่ะอาจารย์ก็ได้อธิบายต่อนะคะว่าการเรียนการสอนนะคะในแบบใหม่นะคะควรจะมีการสร้างความสมดุลระหว่างการใช้หลากหลายวิธีนะคะในการเรียนรู้แล้วก็ในการสอนด้วยนะคะอย่างเช่นอาจารย์อธิบายถึงคำว่า situation practice นะคะก็คืออย่างสมมติว่าเราให้ที่เมื่อก่อนเราเรียก drill ค่ะหรือว่า practice เนี่ยเราให้เด็กเนี่ยฝึกภาษาไปเรื่อยๆนะคะแต่ว่าถ้าจะให้ดีนะคะก็คือต้องสร้างสถานการณ์ให้เขาอย่างเช่นว่าถ้าเกิดพบญาติผู้ใหญ่นะคะควรจะทักทายว่าอย่างไรนะคะหรือว่าถ้าพบเพื่อนควรจะทักทายว่าอย่างไรนะคะไม่ใช่ว่าให้ฝึกhello good morning ไปเฉยๆโดยที่ไม่มีสถานการณ์นะคะแล้วก็นอกจากนั้นคำว่า overt instruction ก็หมายถึงการที่ครูก็สอนนะคะแล้วนักเรียนเนี่ยก็ฟังนะคะแล้วก็ซึมซับเอานะคะเรียนรู้นะคะอันนี้ก็เป็นลักษณะวิธีที่ตรงไปตรงมาธรรมดานะคะก็ต้องผสมผสานกันนะคะอันนั้นก็น่าจะเป็นแบบเก่าที่เราก็สอนมาตามปกตินะคะส่วน critical framing นะคะก็คือไอเดียของการที่นำ social issues นะคะนำสิ่งที่หัวข้อที่น่าสนใจที่เกี่ยวข้องกับสังคมนะคะรอบตัวนะคะของผู้เรียนเนี่ยเข้ามานะคะอย่างเช่นหัวข้อต่างๆอย่างเช่นเรื่องประชาธิปไตยนะคะเรื่องสิ่งแวดล้อมอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะซึ่งสามารถที่จะนำมาให้นักเรียนเนี่ยทำเป็นสถานการณ์นะคะเพื่อที่จะฝึกภาษาได้นะคะนอกจากนั้นแล้วนะคะ transform practice ก็คืออาจารย์ก็บอกว่าถ้าเผื่อว่าเราใช้วิธีเดิมของเรานะคะใช้ชีทที่เราใช้เมื่อ10 ปีก่อนนะคะอันนั้นก็ไม่ transform แน่ๆนะคะก็คือต้องมีการเปลี่ยนแปลงปรับอยู่ตลอดเวลานะคะทั้งผู้ที่เป็นครูและทั้งผู้ที่เป็นผู้เรียนด้วยค่ะ And the end of this quote is the idea that students, this is very similar to previous topics we've had. We've looked at critical thinking skills. Maybe some of you participated or saw these programs. The idea of students learning to draw on their own experiences to make meaning, to make sense of the world. And this idea of semiotic literacy practices. Oh, it's such a
complicated sounding term. It really refers to the idea of being able to read the environment, read symbols, read meaning that might not be in the sense of reading a text. Remember back to the example of what did you have to read to get here? So this idea of I needed to know how the SkyTrain system works. I need to know how an elevator works. This is part of what we're really trying to call upon students to be able to understand things in multiple ways, to be able to actually understand the world around them from a critical perspective so that they can hopefully engage in the world and make positive changes. We want our students to be active in the world. But in order to be active, they have to understand how the world works. So multiliteracy really is asking for this kind of understanding. I'm going to let Ajahn Narporn do a little summary of that. And then I'd like you to turn to your partner on the page that has a list of key vocabulary and just check with each other that you understand what the words mean. And feel free to use Thai language if that's easier. That's fine. And then we'll have finally given like a backdrop about multiliteracies, and we'll actually get into the rest of the meat for today. ค่ะสำหรับคำอธิบายในช่วงสุดท้ายนี้นะคะก็คือว่าผู้เรียนเนี่ยนะคะควรจะนำประสบการณ์ส่วนตัวเนี่ยนะคะมาใช้ด้วยนะคะในการที่จะอาจารย์บอกในการสร้างความหมายนะคะในสิ่งใหม่นะคะคือนำถ้าภาษาเดิมของเราคือสกีมาใช่ไหมคะที่ว่านำสิ่งที่เราเคยเรียนรู้มานะคะมาใช้กับสิ่งที่เราเรียนรู้ใหม่มาเชื่อมโยงกันนะคะซึ่งอันนี้ก็อาจารย์ก็refer ถึง critical thinking skill นะคะซึ่งเป็นชุดหัวข้อนะคะของการอบรมครั้งที่ผ่านมาของเรานะคะซึ่งการทักษะการคิดวิเคราะห์นะคะเป็นสิ่งซึ่งควรจะสนับสนุนให้เกิดขึ้นในผู้เรียนนะคะก็ในทำนองเดียวกันถ้าเขาสามารถที่จะนำประสบการณ์ส่วนตัวมาคิดวิเคราะห์มาเชื่อมโยงกับสถานการณ์ปัจจุบันในสิ่งที่เขาเรียนในปัจจุบันนะก็จะมาให้เขาสร้างความหมายแล้วก็ทำความเข้าใจได้มากขึ้นนะคะส่วน Semiotic Literacy Practice นะคะก็หมายถึงการที่ผู้เรียนเนี่ยสามารถที่จะอ่านหรือว่าทำความเข้าใจกับสัญลักษณ์นะคะหรือว่ากับสิ่งแวดล้อมรอบตัวไม่ใช่จำเป็นต้องเป็น text เป็นตัวหนังสือเสมอไปนะคะอย่างเช่นอาจารย์ก็refer ถึงที่ยกตัวอย่างกันเมื่อกี้ตอนต้นนะคะที่ว่าอาจารย์จะมาถึงสถานที่อบรมเนี่ยอาจารย์จะต้องเรียนรู้ต้องรู้ทักษะมีความสามารถอะไรบ้างนะคะอย่างในกรุงเทพก็คือการอาจจะเช่นการขึ้นรถไฟฟ้านะคะการดูแผนที่นะคะการขึ้นลิฟต์งั้นเป็นต้นนะคะในหัวหินแล้วก็ที่นราธิวาสไม่ทราบมีทักษะอะไรบ้างนะคะที่จำเป็นที่อาจารย์จะมาถึงที่สถานที่อบรมนะคะเดี๋ยวอาจารย์ก็อาจจะแชร์ได้นะคะอย่างนี้เป็นต้นซึ่งอาจารย์ก็บอกว่าซึ่งถ้าเผื่อว่านักเรียนนี่สามารถที่จะนำประสบการณ์ส่วนตัวนะคะแล้วก็สามารถที่จะนำสิ่งแวดล้อมรอบตัวนะคะมาผสมผสานกับการเรียนรู้เนี่ยทำให้นักเรียนเนี่ยสามารถที่จะมีส่วนร่วมนะคะในสถานการณ์ในโลกในชีวิตแล้วก็มีความกระตือรือร้นนะคะ active ขึ้นในการเรียนรู้ค่ะแทนที่จะเรียนอะไรที่แห้งๆเฉพาะในหนังสือนะคะค่ะก็เรียนรู้ทักษะหลายต่างๆแล้วก็สิ่งแวดล้อมรอบตัวด้วยค่ะอาจารย์เชก็บอกว่าในหน้าที่เป็น key vocabulary นะคะอาจารย์ลองคุยกับเพื่อนข้างๆนะคะเป็นทุกคำที่อาจารย์ขอโทษค่ะอาจารย์มาร์ตี้ได้อธิบายแล้วนะคะคำศัพท์คีย์เวิร์ดพวกนี้นะคะอาจารย์ลองเช็คดูกับเพื่อนข้างๆนะคะว่าเข้าใจไหมนะคะแล้วมีคำถามอะไรไหมค่ะเชิญค่ะ We still have a lot of ground to cover, but can I just stop for a second and see if anybody has any question or something that does not feel very clear to you right now? Any question? Yes, please, go ahead.
You have to turn on your microphone. Yes, thank you. The word special, I saw on the screen SPACIAL. Which one is correct? T. T on the screen. I'm pretty sure T is correct. Yeah, the C is incorrect. Typo. Thank you. Anything else? Okay, I guess that's permission to forge ahead. We'll take some time for questions again later. Okay, let's see now. All right, it might feel like it's taken us a long time to get to the overview of this series, but that was intentional on my part because I wanted you to start thinking from the very beginning about this question of multiliteracies because it takes a little while, I think, to become comfortable with it. It's a little bit of a different way of seeing the world. And as you'll hear soon on a video that we're going to watch, people don't necessarily agree. Some people feel like the word literacy shouldn't be used except when we're talking about a book or a newspaper, and others are very comfortable with this idea. Anyway, we have 6 sessions, and this is going to look familiar to those of you who were here previously, the last session that we did on unlocking students' voices. I will be conducting the first 3 sessions, and Ajahn Shea will be conducting the final 3 sessions, but they're linked. So today, this is number 1. We're just getting introduced to multiliteracies. It's really kind of giving you the backdrop and how technology plays into that. Next time, we're going to be talking about critical reading. This is applying critical thinking skills to reading and assessment and how that plays in the online environment. Because as we know, sometimes we think if they say it on television, if they say it on the internet, it must be true. Not necessarily. The third session, which I will be doing, is looking at the gap between cultures, and we'll be looking specifically in the ASEAN realm and how social networking might influence those relationships as a way of thinking about them as a kind of literacy. Then we're going to be doing what we did the last time. So you're going to have an assignment at the end of today that's really going to be due for session 4 with Shay later in August. So you have more time to think about and get ready. Same thing, the next session you'll have an assignment that's only due in September, and finally an assignment that's only due in late September. And Ajahn Shay will be facilitating those. So this will be your opportunity to send in examples of student work, to send in samples of things that you have done, and they will be reviewed in those sessions. ค่ะอาจารย์ก็ได้กล่าวว่าเราจะสำหรับโปรแกรมการอบรมหลักสูตรนี้นี่นะคะก็แบ่งออกเป็น6เซสชันนะคะเราจะพบกันศุกร์วันศุกร์นะคะสำหรับครั้งนี้ก็จะเป็นการเนี่ยค่ะที่ได้กล่าวไปแล้วคือแนะนำถึงเรื่อง multiliteracies นะคะการใช้เทคโนโลยีนะคะคอนเซปต์เรื่องนี้นะคะเราทำความเข้าใจกันในครั้งนี้เสร็จแล้วพอครั้งที่2นะคะวันที่27กรกฎาคมศุกร์ที่27กรกฎาคมนะคะเราก็จะเน้นหัวข้อcritical reading and assessment นะคะ in online work นะคะแล้วก็พอครั้งที่3นะคะวันศุกร์ที่10สิงหานะคะ bridging the gap between cultures and social networking นะคะก็ culture ซึ่งเราก็จะนำเรื่องอาเซียนเข้ามาตรงนั้นให้มากขึ้นนะคะแล้วก็ดู social networking ในสถานที่เป็นliteracy อย่างหนึ่งนะคะว่าเราควรจะผู้เรียนนะคะควรจะเรียนรู้ทักษะนี้อย่างไรนะคะซึ่งทั้ง3เซสชันของอาจารย์มาจี้นี่นะคะอาจารย์ก็จะสั่งการบ้านนะคะตอนท้ายเซสชันทุกครั้งแล้วก็การบ้านของเซสชันแรกนี่นะคะก็จะให้นำกลับมานะคะเป็นฟีดแบ็กสำหรับเซสชันที่4ในวันที่24สิงหานะคะซึ่งตอนนั้นจะเป็นอาจารย์เชนะคะเราก็จะมานำกันบ้านนะคะมาดูกันนะคะมานำเสนอกันแล้วก็คุยกันนะคะซักถามสำหรับการบ้านของวันที่27กรกฎาคมก็จะมานำเสนอในวันที่7กันยานะคะการบ้านของวันที่10สิงหาก็จะมานำเสนอในวันที่21
กันยานะคะซึ่งเป็นครั้งสุดท้ายนะคะสำหรับเซสชันทั้งหมดมี6เซสชันนะคะของชุดนี้ด้วยกันนะคะค่ะอาจารย์เข้าใจนะคะค่ะแล้วก็เราอยากจะให้อาจารย์ลองหลังจากรับฟังนะคะหลังจากได้เรียนรู้จากอาจารย์แล้วเนี่ยก็นำกลับไปใช้นะคะแทรกกิจกรรมอะไรก็ได้นะคะคือเราไม่ต้องการให้อาจารย์เอากลับไปใช้ทั้ง1ชั่วโมงวิชาภาษาอังกฤษของอาจารย์นะคะอาจจะมากเกินไปนะคะอาจจะแค่15นาที20นาทีอาจารย์ลองสิว่าแทรกกิจกรรมอะไรที่จะนำไปสู่การที่ให้ชักจูงนะคะสนับสนุนให้นักเรียนได้เรียนรู้ผ่าน multi literacy ได้นะคะ